Didimanyisha dia Yesu Kristo. Didimanyisha nchapita waku mudilu. Mumugande umbafunda uva Yesu Kristo mudimanyisha. Vide mugulu mwanyisha bwajileje nangu kudi bantu bende. Bwaba manye bidini bwakwenze kanu mpindieu. Kristo kutuma mwanjelu wende. Bwabi manyisha Yona. Mwene mudimu wa Kristo. Yona uva mujadi kabyonsu bivoyi mumoni. Mumukanda yeu udi umanyisha mwaku uvoyi mupete kudi vide mukulu. Numari malelela avo Yesu mumuleji. Muntu ujubala mukanda yeu. Mwene diakalenga. Bantu badi bateleje miaku yako di mwambi wanvide mukulu yeu. Bakumbaje bidi bubafunda mwapa yeu. Badika bidi bene diakalenga. Bolu byonsu ebi nebikumba na mumpindi yeu. Meme Yona. Ndi mfunjile bisumbu mwanda mutegete bya bene ditaba bidi mbulobo bwaziya mukandeu. Dinanga ne bupole bya kudimvidi mukulu udiku uvuaku ne wafikaku bya kudi nyuma mwanda mutegete idi kumpala kwa nkwasa wenda wa butumbi ne bya kudi Yesu Kristo udi ujari kamalu mudiu mwana abute wa kumpala udi mubika kubafwe mukalenga wa bakalenga bonso bapa buloba bishinda mamunda mwenu. Kristo udi utunanga mutupikule kumibi yetu kulufulwende mutwenze bakalenge ne batwangaji bwatukwachile tatwende mvide mukulu mudimu. Yesu Kristo ujine butumbi kabijine bukole munkamane nkama ya bidimu. Amene. Tangila udi ufweka mu mavubu bantu bonso ne bamumona nashe bava mutubule mubidi bisamba byonso byapa buloba ne bijila mwadi bwalu bwende eyowa nebikala nanku. Amen. Maweja anangila mvidi mukulu wabukola bonso udiku uvuaku wafikaku udi wambane. Meme ndi Alfa ne Omega. Meme mwanenu Yona. Ndi mudisanga ne mfumu bunwenu. Kepa dibu bankengesha bidi bunwenu. Kepa ndi nanukila nenu ne lutulu lonso mubukalenga bwa mvidi mukulu. Baba bantuma muchidila cha Patmos. Bwalumva mulongeshe mwaku wamvide mukulu. Mujadi kamalu malelela avo Yesu mutumanyishe. Ditu dia mfumu. Nyuma mwimpa kumvulula. Meme kumva panyuma panji dikol. Bumwadi wa mpunyi. Diambane. Punda chidi mumone chimumukanda. Utumene bisumbu mwanda mutegete bya Benedita bebi. Cha muefesi. Musurmin, Mupergam, Mutiyatiri, Musardes, Mufiladelfia, ne Laodikia. Meme kukudimuka, bwamone uvo unga kuishi. Ke meme kumone bitekelu mwanda mutegete bya myene. Bienze ne mpawunyi. Munga chimwabi muvo chintu bumuntu. Muvala muntumpu mutwe ne kumakasa. Musuika mukaba wampawunyi pachadi. Sugiende ivo mitoke bumyosa ya mikoko. Nashe bubusu bwa mvula. Meso ende avwa kenke bukapya katema. Makasa ende avwa balakana buchamu chikunza chiwa bubengulula mukapya bafinunuje. Didi ende divo dienza chona chikole buchibila chinene cha mai. Uvone mitoto mwanda mutegeta muchanza chende cha balume. Mwele mutwe wankanza uvo upatuka mukana mwende. Mpala wende uvo ukenke budiba munda munya. Meme mumone nangu. Uvo mupona panshi kumakasende bumuntu mufwe. Keyeye kuteka chanza chende chabelu mapambidi panyi. Wambane. Kuchinyito. Meme ndi wakumpala ne wandekelu. Njine moyi. Mvwa mufwe. Kajimpindye unjine moyi kashidi. Njimfu muwalufu. Ne wakandondo kabafu. Ne nkufunda byudi umona. Bidi byenze kampindyeu. Ne byava kwenze kapashishi. Udi umona mitoto mwanda mutekete. Idi muchanza chani cha balumu. Ne bitekelu mwanda mutekete bya myende bya mpawungi. Nji nkumvuisha mujibi. Mitoto mwanda mutekete.
ke banjelu mwanda muteketa ba bisumbu mwanda muteketa bya bene ditaba bitekelu mwanda muteketa ke bisumbu mwanda muteketa bya bene ditaba